zabijać. Plugawa melodia zemsty zabijać. Najokrutniej pastwić się i widzieć cierpienie. Mieć twarz obryzganą krwią, rozdeptywać świeżą duszę i widzieć, jak zastyga w mozaikę moich śladów na podłodze. Szczęście płynące z cierpienia ofiary bywało dla mnie jak udany orgazm rozległy i spazmatyczny. Więc dawałem sobie to szczęście. Chcę to teraz opowiedzieć, napisać, zanim nacisnę spust. Nie pamiętam, nie znam słowa dobro. Nigdy później nie doświadczyłem już jego znaczenia. Myślę, że melodie te musiały być przepełnione miłością. Jednak tego też nie pamiętam. Tamtego dnia zamilkły na zawsze. Myślę, że miłość to było to, co ich połączyło. Myślę też, że to coś zaprowadzi ich do nieba. I ta cudowna świadomość, że po wielokroć zasłużyłem na piekło. Tak, wkrótce cię tam dorwę, Broński. Ciebie, dokładnie ciebie. Chciałbym jak najszybciej. Zaraz. Już. Teraz. Thank you.
Kaszanka! Że tak dobrze kaszankę przyprawiłaś. No, pyka, cebulka. Tłuste. Ale... No, dziecko! Ty! Zostajesz! Ty też! No. Tato, jeszcze się. Nie! Zostaw ten stół! Za ciężki dla ciebie. Dębina, chłopie. Dębina po niemiecka. Dziolejka. Odcięta. Zamknięta. Jak grzech, to grzech. Głośno, bo ojciec usłyszy. Kupku. Ale chyba zasnął. Znowu rozmawiał z samochodem. Zawsze wtedy zasypia. Majka, jesteś tam? Już sama nie wiem, czy jestem. Dzidziu, moja kochana, zdróweczko.
Znów. Będziemy razem. Niedługo oddadzą papiery. Będziemy wolni. Dzidziu, tak. Wrócą dawne, wspaniałe czasy. O, tak. O, o tak, Dzidziu, tak. Tak, to dobra dziewczyna. To, co myśmy robili, to nie było złe. Jak jestem sam, to ja jestem sam. Nie ma nikogo. Ja zawsze będę przy tobie. Nawet gdy mnie tu już nie będzie. A jak to? To chcesz uciec? Czemu nie? Ale Lajka, ja nie mogę. Nie możesz mi zostawić tutaj. Kuptasie, przestań. Przecież bez ciebie się nigdzie nie ruszę. Ja też nie. Gdzie byłeś? W kibelku. Nie wierzę ci. Pewnie znów gruchę łowiłeś, ty zboczeńcu. Jak nie Rąsia, to siostra. A z mojego doświadczenia ci mówię, będzie lepsza Rąsia niż Rząsia. Jedziesz po budę. Jutro suki prawko oddają. Zabrali, no, na 3 lata. Zabrali mi, rozumiesz? Przecież chyba mi wierzysz, że ja po pijaku nie jeżdżę, no. Suki jedne, a wiesz, jak całe życie jeździ, co i nic, no nic, no nic. Nie ma sprawiedliwości na tym świecie, no nie ma. Kurwa, nie ma, no. I komu tu ufać, to komu? Suki, reszta chuj, zresztą chuj, no. No, ja nikomu nie dam do swojej tej dzidzi wsiąść. Nikomu, kurwa, moja dzidzia, moja, chodź tutaj, moja dzidzia, już, no. Sobie pojedziemy jutro i będziemy sobie jechać razem. Trzymaj, potem Wieśka pójdziesz pogorzałe, rozumiesz? No, czujesz, tacze? To. Tatusiu. Nie mów, kurwa, do mnie, tatusiu. No, migiem na jednej nodze, idź. Matka! Matka! Bez tych cholery! Przestań pieprzyć, no! Tak! Słyszysz, ile razy mam ci powtarzać? Kurwa! Tu żadnych kur nie ma, no! Chcesz w kaftany? Chcesz? Za to świnie są! Dwie świnie! Nie wytrzymam tego, kurwa. A jak ja tego nie wytrzymam, to będziecie mieli problem. Thank you.
szczegóły. Starek! To ty! Jestem kurwa w garażu! Tylko mi sypa, bo tu nie śpię! Szybko! Dawaj szybko, no! Dawaj, Tato! Wolnij stąd! Serek! Wolnij będzie! Wypierdalaj Serek stąd już! Poszedł mi stąd! Poczepłaj do jedna! Wol! Przepraszam cię. Dziudziu moja. Wiesz ty, paluchy. Już wyciągnę. Pozwolisz, dziudziu, jeszcze. Promyczku, tatuś chciał zrobić siusiu, ale chyba pomylił drzwi. Buźkę. Thank you.
się! Ukradli mi się! Kurwa! Chyba pan dzwonił. Nie. Nie do pana dzwoniłem. Nie. Pan jest za młody. Tak. Teraz wiem, czemu mówią do pana młody. Przejdźmy do rzeczy. Tak. Widziałem dzisiaj tu piękną bajkę widzę. Tu jest. Jest pan pewny? Przejdźmy się. Naprawdę nie chce pan posłuchać pięknej bajki? Tutaj. Spodobała ci się ta bajka? Przynajmniej głowa przestała mnie boleć. A, chociaż tyle. W której ręce ją trzymam? W prawej? Tak, okej. Tak może być.